Vamos por ahí. Eso, miren nada más, cosita hermosa. Parecen carritos de Hot Wheels. Sale, vale. Entonces, al rato vamos a calificar, ¿eh? Pueden chiflar, gritar, lo que ustedes quieran, con que gane el que ustedes les guste. Empezamos con... ¿sí? ¿Ya listo? Sale. Miren nada más, esta preciosura, miren las bocinas. ¿Talachas ya están listos para aquí? Vale, vamos a darle. Ay, talachas. ¡Ey! No me muevan el carrito, porfa, porque... No sean así. No me muevan el carrito, porfa. ¿No da? ¿Se descargó? Le echamos la sal. Ahí va. ¡Hala! Vale, ya está. ¿Ya? Vale, va talacha. Dale, va talachas. No. Ey, cuídense, ya está pelón. ¿Ya está pelón? Vale, va pelón. Sale. Dale, va pelón. En lo que... Viene con Tonorcio. Vamos, talachas, tú puedes, talachas. Dale. Talachas directamente de Tierra Blanca. Está soltero por si lo querían saber. No tiene mujer, viene soltero. Guapo 100%. Bonito coche, miren nada más. Talachistas dando lo mejor de sí. Ay. Un carro ya modificado, ya tiene muchas modificaciones, ya tiene mucho dinero encima. Si usted se le poncha una llanta, Talachitas es la mejor opción. Talachitas, el primero de Tierra Blanca. Yo. No hay coches. Ahí va. Yo. Sale. Acaba tu tiempo, talachitas. Viene la oportunidad de buscar otra rola más chida. Nos vamos con Beto Pelo. Es que el que va a participar, si quiere presentarlo, voltear, ahorita ya lo están presentando. Sale, vamos con Beto Pelón. Es que se tiene que poner listo. Ponte de reversa en un minuto. No, ahí está bien. Dale, pelón, más. Sale, vamos con Bulalay. Miren nada más. Sí, Es con tiempo, es un minuto. Empezamos. Clink. ¿Sí? ¿Pasa? ¿Ahorita? Sí, espérate.
cling. Ve buscando tu rola, no a la mera hora, talachas. Ve buscando tu rola. Es que tienen que buscar su rola, uno que prenda la ambiente aquí, chingón, mamalón. Pero mientras vean el 8, sus lucecitas, su estéreo, su pantalla, ¿verdad? Vamos a pedirle paciencia. Que tienen que escoger una rola que pegue. Yo por eso ahorita voy a meter hasta el de Radio Tumbo. Por la radio, directamente de Cuchitán, el amigo profesor Beto Pelón estuvo en Mosquito Blanco, ¿verdad? Ahí estuvo laborando, ya lo conocemos, es un amigo que, pues, que viene de lejos, ¿verdad? Ahorita hay que andar buscando sus rolitas para que también ustedes disfruten de una bonita música, ¿verdad? Tenemos mucho tiempo, Autorial nos dijo que hasta las 10 de la noche, así que... no sé, nos dijeron hasta las 10 y nosotros estamos felices.